สวัสดีครับ Uqduq tanqma le lawr, nymrcif nar, kircaf sarle, laqsaq nar bi ciqla-aer lawr, Christmas janr-ni Christmas lawr, teumirnae, aqnymr ni daqyan oe-euq nga siq-aer lawr, aqkar nova, khof mawr guiq, bae danqbae-awr nae, lawr, garnyae nyae-eu mae-aer, gar saqdaev janr-eu mae-aer, hawdav daef kar-eu lawr, aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer lawr. นะครับ บรรยากาศคริสต์มาสคืนนี้นะครับ นักแสดงแต่ละชุดครับ สีแดงหนึ่งชุด สีชมพูหนึ่งชุด สีขาวหนึ่งชุดนะครับ เนี่ย เสื้อแดง ผ้าแดง แม่จันหลวงมาแรงครับ แม่จันขาว แม่จันขาว lawr. Nuibov bae tiq ghaq maqnuir-aq siq lawr. Daqyan lavuiq lavuiq larluf nga nymr nar lawr. เวทีถ่ายรูป lawr, tmq nar darbof dae เวที nga lawr. นี่ครับ พิธีมอบถวายอาคารพระวิหารสะเล และคริสต์มาสสามพัน พระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยมาก Mqle maqngeur-eu dm laer nga lawr. Dm-awr, aqkar mawqtsoeq dm-awr, aqkar uqcoer coer-awr nae, nymrcif nar การแสดง jav jawr lawr, การแสดง lawr. แต่ละคริสตจักร คริสตจักรละหนึ่งชุดสองชุด lawr. Teumirnae, aqkar nov yahaw nga lawr, aqgeu คริสตจักร nyiq muiq dzaeq nya nga laer lawr, aqgeu คริสตจักร car dzaeq nga laer lawr. Deuq nar คริสตจักร car nga maer car lof-aer nae oe nga deuq nar lawr. เนี่ย มือกลองครับ มือกลองกับมือกีตาร์ พระวิหารหลังใหม่นะครับ คริสตจักรสะเล หลังสนามบินเชียงรายนะครับ เลยสนามบินอาข่ามา พรุ่งนี้จะถวายอาคารใหม่นะครับ พรุ่งนี้ Teugar Sanqpaq Yeqsur yufluf nga lawr. Mawrner kuv lafkhoer lawr. พระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ย โอ้ หมอกสวยมาก เมฆสวยมากเลย Uqdmr yawr muiq-a lawr, uqcif cif ngae lawr. Jeqha muiq-aer, jeqha muiq-aer. Nymrcif คริสต์มาส jawr nae nishawq uqduq tanqnymr nymr dav dav gar oe taq jawr ma-eu lawr. Merry Christmas. Cif hawq dzaq ma le lawr, nymrcif nar ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง tiq ghaq tiq กล่อง รับประทานอาหารเย็นนะครับ วันนี้จะข้าวกล่องคนละกล่องเลยครับ กล่องพิเศษเลยนะครับเนี่ย Ghawqmya dzaq mir-a, ghawqmya laer toev taq nga gardeuv bae lawr. ทำให้อร่อยนะครับ เกิดของพระเยซูคริสต์นะคะ ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 และ 17 เชื่อว่าพี่น้องทุกคนท่องได้นะคะ ให้เราอ่านด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 17 ค่ะ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ด้วยความรักของพระเจ้าที่ได้ประทานองค์พระเยซูคริสต์เพื่อเราทุกคนที่จะได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในโอกาสนี้เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เพลงที่บอกว่าความสุขวันคริสต์มาสนะคะ ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ ต่อด้วยเพลงละนานนะคะ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า Saqlaq deuq pawdir kirlar sher. Saqlaq deuq pawdir kirlar-awq de. Aqgar deuq-anr aqyuif nyir deuq tiqpov hawkawv laf sher. Aqgar deuq-anr saqlaq arbawr nae pawdir oeluf deuq aqduimaf saqlaq nga lawr. Aqlaer aernaeq mawfnya. Kalizaq deuq yawqha navluf-anr haiq laer dawq lof-aer bifnaeq-awr ghaq lof bifnaeq mawfnya lawr. Nawqma nawqda nawq-anr gaq-eu navmaqtser laer haiq laer aerpeuq ma nga. Nawqma nawqda nawq-anr gaq-eu navmaqtser, saqlaq-eu deuq nawq-anr gaq mae de. Heulof-aer peuq ma nga. Miqyaer-anr nae dovle-eu taf nar, nawmaf-anr gaq-eu khoer haeq deuq mae. Aqteu teumirnae ngaq yurdov ghaq bifnaeq mawfnya. Heudeuq-anr gawr-aer ma-aer gaq-awr nae nawmaf dawq ngaeq bosav naeq de. Nawmaf-anr Miqyaer-anr gaq mya laer ngeur-eu taf nar, nawmaf saqlaq-eu deuq-anr zagaq mae. Nawmaf gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awr, nawmaf gharduq bawqtsuif bawqduq duq-awr nae Miqyaer maeqshi tanqshar naeq-awr, nawmaf-anr mawr ngae maqkaq, maqmawr ngae maqkaq, nawmaf zagaq gar jawr-eu maqkaq, maqzagaq gar jawr-eu maqkaq, haeq-eu deuq nga laer nar, nawmaf-euq maeqnan pawjawr nae yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw naeq-awr, yawqjawr navluf aqmyan aqjox janr nae bi huiq bi mr lar paq nga laer, uqduq nanq noeqpaef noeqpaef-aer, noeqpaef nya nar noeqpaef noeqpaef-aer heulof-aer noeqmae sharnoeq sharnoeq-aer laejae noeq deuq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Teumirnae heudeuq maf nga mae, saqlaq-eu saqlaq janpar nae mr-eu deuq mae. Teumirnae heudeuq maf-anr khawf lafsawq arcuiv laeqhmq taq le lawr. Teumirnae lafsawq bi bifnaeq lar ma lawr. Nar ghartaef maqngeur ni haeq gar pawdzer jawr-eu aqnyir baqbawq heudeuq keuvni-awq. Haeq gar deuq-anr aqduimaf za lavbyawq aqdui ha za lavtser ni gharduq, aqyawfmaf uqcif paw keuvni nae 10 nyiq laf keuvni, nae tiqdeuq navnav arbof dawq dawr jawr khawfni-awq, arbof dawr gar khawf, teunav nav-aer maqsar noeq ni, aqjox janr nae bi byawq nya paq nga, aqjox janr nae bi muiq paq nga laer, uqcif navluf maeqhu maeqnan nawq-anr nae janrnaeq laf-eu tiqdeuq bi yawr mar noeq muiq nya lawr. Teumirnae heudeuq maf-anr ki lafsawq bifnaeq laeqhmq taq le. Aqteu mirnae haeq gar deuq-anr aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer naeq ma de. Heudeuq jawr-eu mirnae, heudeuq maf laejae naeqlaf-euq mirnae aqduimaf heugar jawrle-awr nae gardeuq-anr za pyawq gha le-euq ma lawr. Teumirnae gardeuq lafsawq bifnaeq lar taef lawr. Saqlaq deuq-anr nae bi ir ghae-awr nae aqnyir bawq-anr deuq bi bi ha le taef lawr. Aqkaq teudeuq maf-anr guiqlanq ma laer aer-eu gharduq lafkhoer tiqpov taef naeq sher ma-iq. Aqkaq heugar deuq-anr aqyawfmaf lafsawq-anr bifnaeq tawq ngae heugar deuq-anr aqduimaf-euq ghanrcae, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf, heulof-aer aerkeuv naeq mawf, guiqlanq heukawv nae dawq naeq mawf nya lawr. Ardanq bae-eu deuq-anr guiqlanq heukawv naeq mawf-eu jeq-a mae. Heugar deuq-anr aqduimaf-anr mawrlar-eu tsovnaeq laf-euq ardov joe-anr nae tafler-awr nae, ardov joe maf-euq tiq nga deuq-anr guiqlanq ma laer ma le. Yawfmaf uqjeq uqyaer yaer yaer shaqshaq zanq-aer arnavni laejae laejae tsovnaeq laf-euq maqsiq-a lawr. Teumirnae, muiq-eu guiqlanq ardov joe maf-euq tiq nga deuq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu laer aernaeq mawf mir-a lawr. Yur yur-aer lawr. Khoernae taef maqngeur ni aqduimaf dzaqnya dawrnya, aqduimaf laqkhaq caer nyani gharduq, nawmaf ghae deuq jawr tawq de. Aqduimaf dzaqtaev-awr nae laqkhaq caer caer keuv nyani gharduq, khoersaer kaq-awr jawr-eu deuq nae, aqyawfmaf ghawqmir jawr nae lavsav sar bidzaq naeqlaf. Aqduimaf gharduq kharjawr keuvni, aqduimaf gharduq bidzaq daev ma laer laeqhmq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq ma lawr. Khoernae taef maqngeur ni aqja ha mawr-eu aqda le aqgar deuq-anr, Gardanr heu nyiq-anr keuvni lafkawv aer nae uqmov khawqnaeq dawq jawr mawf nya lawr. Heudeuq maq keuvni-eu yawqha mar yurgeuf-aq nawr, aqyawfmaf aqduimaf gharduq arnavni gaq maqsiq jeq aqyuif dawr laer nae mawf mir-a. Arnavni gaq ngar taf nar, ngeubaf deuq arsaer arsaer, ngeubaf nga ngeubaf arnav arnav, เป็นสิบสิบล้าน เป็นสิบสิบล้าน laer laer heulof-aer aqduimaf-anr janrnaeq janrnaeq heulof-aer janrnaeq laf-eu teumirnae, nyiq-anr keuvni guiqlanq ma laer lafkawv taef-a. Aqjeq garnae nar heudeuq ma-anr guiqlanq ma laer lafkawv taef-a, guiqlanq ma. Aqlaer garnae nar, aqlaer aernae saq-aer ma lawr ngaq gharduq nar, aqlaer nae saq-aer ma. Ngar gardeuv-anr jawr nya-euq, ngar-euq tiq lafkhoer davlar nya-euq, ngaq-euq maeqnan paw